Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ကံပွင့် လာဘ်ပွင့် စီးပွားရေး တက်စေဖို့လို့ငါ ဤတနေ့အရာမှာ ကံလက်တွင် ဤတနေ့ရရှိတော်မူသော ရှင်သီဝလီ စေဂလာတော်မြတ်ကြီး Sīvalissānāmaṃ sabbalābhaṃ bhaveyyadiṭṭhiyā anubhāvena sabbe hontu piyā mama. Sīvalissāma viyo ye ye passantu maṃ piyaṃ te te passantu paramaṃ janaparaṃ pūjayantu. Sīvalīnāmaṃ ṭhānaṃ mama sīle ṭhapetvā na samudāpamālena seyyo mānaṃ sukhāvahaṃ. Sīvalissānāmaṃ inā devā sabrahmakāmanussā munindo iddhimahālābhaṃ bhavissati. Sīvalissāma lābhaṃ nānādesi varaṃ varaṃ idampi pūjitaṃ tesi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇantaṃ taṃ sukhaṃ gahetyānaṃ maraṃ bhave bhave tāva loke devā disā sabbakoṭaṃ vinassantu. Sīvalissāma lābhaṃ sabbalābhaṃ bhavissariṭṭhiyā anubhāvena sadā hontu piyā mama. Sīvalissāma ṭheyo ye ye passantu maṃ piyaṃ te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjayantu. Sīvalissāma ṭheyo mama sīle ṭhapetvā na mandiре niseyyo mānaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalissāma ṭheyo devamanussapūjito so raho passiyādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. အလွန်တရားမှပဲ နတ်များ ရှိခင်နှစ်သက်တော်မူအပ်သော မဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကြီး၊ ဤမဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြသူများမှာ စီးပွားလာဘ်လာဘများ တည်အလာတိုးပွားစေခြင်း၊ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေခြင်း၊ သူတော်စင်သူတော်မြတ် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်သာ အမြဲစည်းကမ်းမိဝေးရခြင်း စသည့်အကျိုးတရားများ ရရှိစေနိုင်၏။ Imaṃ varaṃ gantvā kapilamivane vasaṃ susunāga purakkhāto mukhadesena ponname. Cakkavāḷaparicchedaṃ bhummā brahmajālikaṃ dasatthanepi valeke nisinne nibhennadiṭṭhe. Dakkhiṇahatthaṃ paripassanno jinesa vivādakaṃ mahāvyūhānu buddhānaṃ sunakkhattañca piṭakaṃ. Piṭakañca sunakkaṃ duvantakaṃ dusaraṇaṃ purapete ca bodhīnaṃ. Vatthu bhikkhūnaṃ māsake samaṇānampa dassanaṃ nāmakānena yeseva namābhisamayo kataṃ. Kālādisañca divena nesaṃpīḷantiropi va tasmā pīṇavaḍḍhanesu maṅgalaṃ vaḍḍhantahitaṃ. Vaḍḍhabbaṃ vijjaraṃ sotthuṃ devā daddallamānā bho. Imaṃ vānaṃ seyya ဇိ ကျီ ကျောင်းကန်တွင် မဟာစည်ယံ ဣမံ ဝါနံ ဒေသစာ၏ ကြွရှိတော်မူရာမှာ Kapilamivane ကပိလဝပြည်၏ အနီးမှာ ဥတော၌ သုသုနာဂမူလကရော သာကီနွေဝဲ နုနေပြုံးပြေ သိန်း 500 ဖြစ်အပ်သော ရဟန်း 500 တို့အား ရှေးရှုပြုအပ်သည်ဖြစ်၍ ဝတံ ဝတံတော နေတော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် စေတ ပုဏ္ဏမေ နယုန်လပြည့်နေ့၌ မောဂတေ မဂ္ဂဥက္ကဋ္ဌေ လဥဒိအချက် လဝန်းတက်သောအခါ၌ စက္ကဝါဠပရိစ္ဆေဒံ စကြဝဠာမျက်နှာရေးကို ပိုင်းခြားပြု၍ ဘုံမြပရမဇာနိကံ မြေပြင်မှ ပရမဇာပုံတော် ဝါလကေ သားမီးများများ ထိုလောက်ယုံများသောအရပ်၌ တသနိတိပိ တစ်ကြိမ်အဆူမှ ခြောက်ကြိမ်အဆူတိုင်အောင်လည်း ဝါ တစ်ကြိမ်အဆူ နှစ်ကြိမ် သုံးကြိမ် လေးကြိမ် ငါးကြိမ် ခြောက်ကြိမ်အဆူများလောက်လည်း နေသည်နေ ကလုနဂါ နတ်များ ဗြဟ္မာ သူရအပေါင်းတို့ တင်ရှိနေသည်ရှိသော နိမိတေ ဖန်ဆင်းတော်မူအပ်သော နိမိတဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် ဒိဋ္ဌေ ပရိသတ်တို့ စရိုက်အားလျော်စွာ ပူဇော်မွတ်လျက်တည်နေစဉ်၊ အာသံ ထိုနတ်ဗြဟ္မာတို့တွင် ယာဂိနံ ရာဂပြုသောနတ်တို့အားကာ၊ ပရိပဇ္ဇသမ္မာ ပရိပဇ္ဇနီယသုတ်တို့မြတ်ကို၎င်း၊ ဒေါသိနေဇ ဒေါသပြုသောနတ်တို့အားကာ၊ ဝိဝါဒကံ ကလဟ ဝိဝါဒသုတ်တို့မြတ်ကို၎င်း၊ မုဒ္ဓနန္တု မောဟပြုသောနတ်ဗြဟ္မာတို့အား မဟာဗျုဒ္ဓံ မဟာဗျုဟသုတ်တို့မြတ်ကို၎င်း၊ ဝိတကံ နေဇ ဝိတက်ပြုသောနတ် ပထမစံဗြဟ္မာတို့အားကာ၊ သုဏကံ သုဏဗျုဟသုတ်တို့မြတ်ကို၎င်း၊ သဒ္ဓနန္တု သဒ္ဓါပြုသောနတ်ဗြဟ္မာတို့အား တုဝတကံ တုဝတကသုတ်တို့မြတ်ကို၎င်း၊ ဗုဒ္ဓိနေဇ ပညာပြုသောနတ်ဗြဟ္မာတို့အား ပုရဗေဒံ ပုရဗေဒသုတ်တို့မြတ်ကို၎င်း၊ ဝတ္တု ဝတ်ခြင်းငှာ ဘိက္ခုနံ ထိုမြတ်များစွာ စည်းဝေးလာရောက်ကြသည်ကို မသိကြကုန်သော ရဟန်းတို့အား သမယံ ကလုဏ္ဏက နတ်များ ဗြဟ္မာ သူရအပေါင်းတို့ကို ဒဿန္တု ပရိသတ်တို့၏ စိတ္တကလအာသနနတ္ထံ ဘုရားမြတ်စွာသူငါ မြှားကြားတော်မူမည်ဟု၍ ခံသိုလ်စိတ်ဖြစ်ခြင်းငှာ နာမဒဿနံ အမည်ကိုညွှန်ပြသောအားဖြင့် အာဇဂိ ကြားတော်မူပါပေ။ ယဇေဝ ယတိဧဝံ အကယ်၍ထိုသို့ဖြစ်သည်ရှိသော် နဗ္ဗေဂနေန ဤသို့ဤမည်လာရောက်မည်ဟု မိ၏စကားကြားရုံမျှဖြင့် ဓမ္မာဘိသမယော သစ္စာလေးပါးတရားတို့ကို သိခြင်းသည် ကထံ တို့ဖြစ်ရနည်း မဖြစ်ရတကား။ ကာလာတိ သစ္စာလေးပါး ကာလာတိ မျိုးမည် ထွေပြောင်းမွန်းကြသဖြင့် ခန့်သောစိတ်၊ နူးညံ့သောစိတ်၊ နီဝရဏကင်းသောစိတ်၊ တက်ကြွသောစိတ်၊ ကြည်လင်သောစိတ်ရှိသည်ကို ဥဒ္ဓဝါ သိတော်မူ၍ သစ္စာဒိဗေန သစ္စာလေးပါးတရားတို့ကို ပြသဖြင့် ဓမ္မာဘိသမယော သစ္စာလေးပါးတရားတို့ကို သိခြင်းသည် ဟောတိ ဖြစ်ပါမည်။ ဝတလေကနေသာ ထိုနတ်ဗြဟ္မာတို့၏ ဘိတာတိတောဘိ ပီတိပဿတိ သုခသမ္မာတိ ယထာဘုဒ္ဓဉာဏ် နိဗ္ဗိဒဝိရာဂဝိမုတ္တိဉာဏ်ဖြင့်၎င်း၊ ဓမ္မာဘိသမယော သစ္စာလေးပါးတရားတို့ကို သိခြင်းသည် ဟောတိ ဖြစ်ပါပေ၏။ တသမ ထိုသို့မှ သမယ သုတ်တို့ကို နာရသဖြင့် နတ္တောပီတိ စသည်ဖြစ်သောကြောင့် အဘိနဝံ ဌာနေ သုခီယ ဘဝေ သနေ အစပြုသော အသင်မူအပ်သောအရာတို့၌ မင်္ဂလံ မကောင်းဖြစ်ကြောင်း ရှိပါမည်အကြောင်း ကောင်းမှုမင်္ဂလာအမြောက်အများတို့ကို ဝဒရ ဟောကြားသောသူတို့သည် ဣဒံ သုတ္တံ ဤသည် မဟာသမယသုတ်တို့မြတ်ကို ဝဒဗ္ဗံ ဟောကြားတော်မူအပ်ပါပေ၏။ ဒေဝာ နတ်တို့သည် သဒ္ဒိဿန္တု ထိုအရပ်သို့ ဝိဇယံ ဝိဇရန္တာ လိပ်လိပ်သွားလာကြကုန်၏။ ဟောတိ ဖြစ်ပါပေ၏။ ဘုရားရှင်တော် ဣဒိဿံ ဤသို့သဘောရှိသော ဣဒံ သုတ္တံ ဤမဟာသမယသုတ်တို့မြတ်ကို မယံ ငါတို့သည် ပဏာမ ပီပြင်မြတ်သားစွာ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါကုန်သောတကား။ သမ္မာနံ cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Yassānubhāvato yakkhā neva dadanti bhīsanaṃ, yañci devānurussanto rattindivaṃ amatanuttaro. Sukhaṃ supati sūro ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Karaṇīyam attha kusalena yassa saraṇaṃ padaṃ, abhisamecca sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu nātimaṇṇī. Santussako ca subharo ca appagayo ca sallahukaṃ vuttī, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamā matsare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tassā vā thāvarā vā anavā, disā dīnā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamārussa ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasamvare aparimāṇaṃ. Mettassa sabbalokasmiṃ mānasamvare aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ tadīdīṭhiyā brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Suttaṃ niṭṭhitaṃ. မဟာသမယသုတ်တော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalā bhikkhūhi pubbavāsehi sattasīno bhagavato sagge kapilavatthusmiṃ ārāme mahāvane sammāsānusahassehi cakkavāḷehi dasahi āgama sandhisenānaṃ devānaṃ dhammadesanaṃ āruddhikakaraṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ sutvā sabbabhūtehi devehi paṭinnāditaṃ sabbarogabhayadukkhānaṃ samāraddhaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāretha, pasāritvā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesu. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho esā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgamma imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahañcittammaṭṭhāno ujukamakaṃsu. Sahassaṃ devā nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhaccamanejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ tathāgate, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pāṇā mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave suṇṇaṃ vadantaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnalomahaṃsābhi sambuddho, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tesaṃ sabbāhāpekkheyya, aviddhā cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate devā kallampikaṇhāti. Vijānātha bhikkhavo ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā bhummā kāpilavatthavā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ bhiyyo naṃ sahassānaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Caṇḍamalā nāgā supaṇṇā kāpilavatthavā tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā mārā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo nāgo rājā, Cittaseno ca gandhabbo nāgo rājā janesabho āgū pañcasikho ceva tusitamato suriyavacchasā. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Caṇḍamallā nāgā supaṇṇā kāpilavatthavā tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā mārā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo nāgo rājā janesabho āgū pañcasikho ceva tusitamato suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā sānāgā vesālā saha tacchakā kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭho ca āgū nāgā yasassino erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇo khemamakāsi buddho. Taṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā bhātaro vāsavo te iddhimanto yasassino. Kaṇhakeyyaṃ abhisamayaddhānā vigatā vipassati sucitti ca pahārādo namucī saha. Tesaṃ baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā sandhi yuddhapallattena yāvappaṭamupāgamuṃ samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā candamā supaṇṇā devā candamāgū purakkhitavā suriyā supaṇṇā devā suriyamāgū purakkhitavā nakkhattāni purakkhitvā āgū mandavalāhakā vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino Iddhīmanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā rojā ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūriyarucirā āgū āgū vāsavanesino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhīmanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhīmanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā odātagayhā pāmokkhā nevayasamāgā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, nānattavaṇṇino pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhīmanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā lāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lambasāro jotināmā ca āsavo, nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhīmanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassino. Dasettha issarā āgū pañcavaggavarāsavattino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Tisaṃ pañcasikha hito parivārito, tesaṃ sabbepi gaṇetha inde deve sabrahmake, mārasenā abhikkantā passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena baddhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tato mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. အားလုံး အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ အားလုံး အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ အားလုံး အမျှ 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 ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။